Mboti tata Mandola e. Mboti mame. Ambi bio ulembo sadi e. Nsakidile mbuniki. Kisalu Nzambi kampana, mu ndongokolo ame yo yi bu mwana bulesi. Bu yonzula ba nkombo ziame. Mu kondo kadi papa, mu kondo kadi mama. Bwa Nzambi unsoka kudi docteur Makiese, untudisi mu kisalu kiaki, tono mu 2012, nditonda kwaku, bisi kumbonga nganzi mu 2014. Kati tani bete kuntadi bilumbu bionso bina mu 2012. Ya bete kuba, ya bebe kuntadilanga. Bwa Nzambi kampana kisalu beni, kadi bu kukibikila ntesi. Toujours, ni ntatu mene kaka banzeka nkulu. Mais, ba matoko beki bilumbu bia, gatu kamona. Kiadi, ya kusa nkambi kisalu, kansila fière kaka, da bonga mpatu da ditulu mu nitu, landa kani masolo ma mankaka, kisalu, basi nkoko kubilanda kani kubia. Kadi tula fière kiosi kisalu Nzambi kaveni, sala kaka. Abwabu kwaku, bwala mbi bwabu e. Ndidi kunu Kwimba, kunu Kwimba ndidi. Katika hôpital Kwimba. Référence ya Basere. Bwabu nge ku nzo na weta sadila. Ku nzo ba minganga, minda talambile ba minganga, ndidi cuisine kiau. Ok, matondo mawombo. Merci beaucoup.